Siyaphila, nangu uDr. Lelo Madala bemzona president. Noba angaqhamuka bangajika badideke. Buya inkulumo ziyamlandela zimnamathele babe zimnamathela ngabe akasekho emhlabeni. Buya umfana odibanisa abantu abangazwani bajike bazwane ngegama likaDr. Lelo. Ngithi #mabaphila abantu ngomhla ka-1 2 3 4 5 August ngizokube ngine-special sekhombo endisenzayo apho ndizobe ndikunika sona as i-birthday special yami. Isikhombo ke zezaphi zezinhlahla, zezomsebenzi, zezokuthandwa ngabantu. #Mabaphila abantu kwilizwe loMzantsi Afrika.